גמרא אין שבת, אמר ליה רב לרב שמואל בר שילת, אחרין בהספידא, ווארעמט אן, ווארעמט אן בהספידא, מספיד זיין, דער הייליגער לערער רב האט אנגעזאגט, אחרין בהספידא דהתם קאמינא, ביי די הספד, איך וועל דארטן זיין. נו, די המשך פון די גמרא דארטן זעט מען אז אז דאס איז אן ענין פון א נחת רוח פאר די נשמה, אז מען זאל מעורר זיין, מען זאל מעורר זיין די ציבור, אחרין בהספידא, אנווארעמען, דאס איז א נחת רוח פאר די נשמה. און התם קאמינא, ער געפינט זיך דא, אזוי שטייט אין די גמרא, התם קאמינא. דאס הייסט אז היינט ביינאכט, היינט ביינאכט דארף מען מתבונן זיין און באטראכטען, האבען די די דמות דיוקנו, די דמות פון דער גאון ר' שמואל יעקב, און מען דארף נתעורר ווערן פון זיינע מעשים, פון זיינע לעבן, און אזוי וועט מען גורם זיין א נחת רוח פאר זיין נשמה. די דמות דיוקנו איז נישט נאר יקרא דשכפא, דאס איז נישט נאר וואס מ'איז גורם א נחת רוח פאר די נשמה זיינע, נאר דאס איז פאר אונז מורא'דיג וויכטיג, פאר אונז איז דאס מורא'דיג וויכטיג, די ענין פון א דמות דיוקנו, נאכדעם אז די מענטש געפינט זיך נישט דא, אבער פון די דמות דיוקנו קען מען גאר אסאך האבן, גאר גאר אסאך. ס'איז דא, די פסוק שטייט דאך ביי יוסף הצדיק, ועתה שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים עד בואי אליך, אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי. שטייט דאך אין די פסוק קלאר אז יעקב אבינו האט אנגעזאגט אז די שני בניך וואס זענען נולד עד בואי אליך מצרימה, כל זמן דו האסט זיך געפונען אליין אין מצרים, איז דאמאלס אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי, דאס הייסט די שפיץ דרגה פון יוסף הצדיק ווען ער מעמיד בין שבטים האט געהאט א בחינה פון אן אב, דאס איז נתקיים געווארן אין א זמן ווי חזל דערציילן אונז ווי האט יוסף הצדיק מנצח געווען זיינע מלחמות אין יענע צייט, ער האט געזען די דמות דיוקנו של יעקב אביו, און מיט דעם האט ער מנצח געווען, און מיט דעם האט ער גאר געשטיגן נאך העכער, און אפילו ווען יעקב האט אנגעקומען, אבער עס איז שוין אויפגעהויבן געווארן די מצב פון אן אב. דאס הייסט, ווי איך פארשטיי די זאך איז אז אז עס קען אמאל זיין אזא חשבון אז תחת דעם וואס מען דארף זיך אנהאלטן א דמות דיוקנו איז דאך אסאך שווערער, און דאס וואס מען טראגט אזא דמות דיוקנו און מען לעבט פון א דמות דיוקנו איז האט מען כח גאר גאר אסאך שטייגען פון דעם. איז היינט ביינאכט איז עס נישט נאר א ווארט פון א נחת רוח פאר די נשמה, דאס איז טאקע פאר אונז אויך איז יקרא דחיי, וואס מען דארף האבן א דמות דיוקנו, אזא דמות דיוקנו, איי איי איי, אזא דמות דיוקנו האט ער געלאזט פאר אונז. כ'רעד דאך אביסל דא א גרויסע ציבור, כ'רעד דאך אביסל פאר די משפחה אויכעט. איך געדענק אזוי ווי נעכטן, ווי פאר העכער ווי פופציג יאר, בערך פופציג יאר צוריק, האב איך געווען ביי די שווער אין שטוב אין וויקליף, און ס'איז אנגעקומען די טעלעפאן פון ארץ ישראל מיט א בשורה טובה ומשמחת אז אונזער קוזינע די רעבעצין ראסיא עליה השלום איז געווארן א כלה מיט א חתן מופלג הגאון ר' שמואל יעקב, און איך געדענק פשוט, איך פשוט געדענק פריש, די שמחה איז געווען עצומה, שמו הולך לפניו נאך א וואך האט זי געהאט זיך א מורא'דיגע נאמען שמו הולך לפניו, און איך געדענק דאמאלס ווי די דוד יוסף, די רעבעצין ראסי'ס טאטע די דוד יוסף, דוד יוסף האט געזאגט מיין שווער, האט געזאגט מיין שווער ר' ברוך, איך האב זוכה געווען אריינצופירן ביי אונזער משפחה א לעבעדיגע ספר תורה, אזוי האט ער געזאגט. איך האב זוכה געווען אריינצופירן אין אונזער משפחה א לעבעדיגע ספר תורה. איך ווייס נאך ווי ריכטיג עס איז טאקע, א לעבעדיגע ספר תורה. און אט די לעבעדיגע ספר תורה האב איך געדארפט פאר אפאר טעג צוריק גונז זיין בגנזי מרומים, די לעבעדיגע ספר תורה. ביי די לוויה מעשה העכער ווי העכער ווי פופציג יאר צוריק דאכט זיך, ביי די לוויה פון ר' שמואל חארקעווער האט איינער פון די מספידים איינער פון די מספידים האט זיך אויסגעדרוקט און ער האט געזאגט דא אונטען אויף די וועלט מען זיצט און מען וויינט און מען איז מתאבל, אבער מי יודע, ווער ווייס, אפשר אין הימל, אין הימל איז גאר יום טוב. און ער האט מצייר געווען ווי אפשר ס'זעט אויס אין הימל אז ר' שמואל חארקעווער גייט אים אנטקעגן זיינע גרויסע רביים, ר' שמעון שקאפ, נפתלי טראפ, די מיר משגיח. איז גאר הימל איז גאר טוט זיך יום טוב'דיג אין הימל. נו, איך טראכט אויכעט אז מיר טאקע וויינען, מיר וויינען אונטן, ווער ווייסט, ווער ווייסט וואס טוט זיך אפ אין הימל, וואס פאר סארט יום טוב דארטן קען זיין, עס גייט אנטקעגן די גרויסע רביים זיין, גייען אים מקבל פנים זיין, ר' חיים סטוטשינער, ר' נחום. ר' חצקל סארנער, די בעל פחד יצחק, ווער ווייסט וואס טוט זיך דארט אין הימל. די פסוק שטייט דאך ביי חיי שרה שטייט דאך מאה שנה, עשרים שנה, שבע שנה, שטייט דארט אין רש"י בת ק' כבת כ' לחטא, בת כ' כבת ז' ליופי. דאכט זיך אז דער ענין דארף מען אפשר ארומרעדן, די מיר משגיח זאגט אין אן ענין אז די קובע פון אן אדם גדול, די קובע פון אן אדם גדול איז אז אלע די טעג פון אן אדם גדול איז א חטיבה אחת, די גאנצע לעבן זיינע איז א חטיבה אחת. די יונגע יארן זיינע, די ימי נעורים זיינע, פירן אריין אין די ימי בגרות, די ימי בגרות פירן אריין אין די ימי זקנה, און דאס איז ער מסביר דאס איז א כלל אין יעדע זאך, יעדע זאך אין די וועלט איז דא א זריעה מיט א צמיחה, א סיבה מיט א מסובב, די פסוקי דזמרה אונזערע שאפט ארויס אונזער קריאת שמע ברכותיה, ווי ס'לאזט זיך אויס די קריאת שמע ברכותיה אזוי קומט ארויס די שמונה עשרה. די כוזרי זאגט אז די ג' תפילות, די ג' תפילות זענען אויכעט אנטקעגן די זמני אכילה, פון די זמן אכילה פון שחרית דארף מען אנקומען, פון א תפילת שחרית דארף מען אנקומען מזונות אנצוקומען צו א זמן מנחה, און פון א זמן מנחה'דיגע אכילה אדער פון א מנחה'דיגע תפילה דארף מען אנקומען צו א מעריב און אזוי ווייטער, באופן אז די טייטש איז אז אלץ דאס הייסט די היפך. ווי שטייט דארט אין די נביא להיפך פון צב לצב, צב לצב, קב לקב, קב לקב, זרע שם, זרע שם, נאר פארקערט, די ימים פון א מענטש, א ימים פון אן אדם גדול, איז אלץ א חטיבה אחת. צדיקים היו אומרים אשרי ילדותנו שלא ביישה את זקנינו, את זקנותינו, א חטיבה אחת. זקנים שבדור היו אומרים פני משה כפני חמה. פני יהושע כפני לבנה, שטייט זקנים שבדור, ווייזט אויס אויף צו קענען אויף צו קענען פארטייטשען גוט אפ פאררעכענען גוט פארשטיין די מענטש, דאס דארף מען האבען די זקנים שבדור, די זקנים וואס האבן נאך געקענט יונגערהייט, און זיי קענען די וואס האבן געזען יונגערהייט. און די ווי האבן געזען א גאנצע לעבען, זיי זענען די, ווייל זיי זענען די וואס האבן געקענט זאגען פני משה כפני חמה. מיר האבן דאך געקענט דער גרויסער נפטר הגאון רבי שמואל יעקב, מיר האבן דאך געקענט פון יונגווייז אן, פון די יונגע יארן זיינע, און ער האט געווען טאקע א חטיבה אחת, איין גרויסע המשך, איין גרויסע המשך פון עליה, איין גרויסע המשך פון וואקסען, פון שטייגען, פון לערנען, פון יראת שמים, פון דאווענען, פון גמילות חסדים, פון מידות טובות, ס'איז געווען איין גרויסע המשך. ויגדל האיש. וילך הלך וגדל עד כי גדל מאוד, איי ס'איז געווען גדל מאוד, גדל מאוד א חטיבה אחת, א גאנצע לעבן, א שבעים שנה'דיגע לעבן פון עליה און שטייגן און וואקסן, ממש א חטיבה אחת. ר' ברוך בער ווען ער פלעגט רעדן פאר די בני הישיבה פלעגט ער אנפאנגען זאגן טייערע טייערע מבקשי השם, אזוי פלעגט ער אנפאנגען א רעדן פאר ער פלעגט רעדן א שמועס פאר די ישיבה, טייערע מבקשי השם, טראכט אז די מקור זיינע איז פון די תרגום יונתן, די פסוק שטייט רבי יעקב איש תם יושב אהלים, שטייט דארטן טבא אולפן קטן, וואס איז יושב אהלים? דאס איז א ישיבה מאן, איינער זיצט אין בית מדרש. וואס איז א יושב אהלים? יושב אהלים איז א מבקש, ער איז א תבע אולפנא, ער מאנט, ער איז מבקש, ער לאזט זיך נישט אפ ביז עס פירט אויס, ער האט א געוואלדיגע ביקוש, דאס איז א, דאס איז, דאס איז, דאס איז, דאס איז, דאס איז יעקב איש תם, דאס איז דער יושב אהלים מיינט איינער וואס איז א מבקש. איי, אין אומרים בפני המת אלא מדברו של מת. ער פלעגט זיך פארטייטשן, אין די גמרא שטייט אז רבי אלעזר בן עקיבא איז נתגלה ביי זיי זאכן וואס איז נישט נתגלה צו משה רבינו, אזוי איז דארט אין די גמרא. האט ר' שמואל יעקב דאס מבאר געווען מיט די גמרא אין תמורה. די גמרא אין תמורה דערציילט אז ביום שנפטר משה רבינו לגן עדן האט ער צוגערופן יהושע און אים געפרעגט אז ער איז באלד נפטר, כלום ספיקות יש לך, האסט ספיקות? פרעגט יעצט, פרעגט יעצט! האט ר' שמואל יעקב געפרעגט, עס איז דאך געווען יום שנפטר משה רבינו לגן עדן, שטייט דאך אין די גמרא אז יום שנפטר איז דאך סתמו נסתמו מעיינותיו, די מעיינות החכמה פון משה רבינו האבן זיך שוין געענדיגט, זיי האבן זיך פארשטאפט, נסתמו געווארן, ס'איז סתום געווארן. סאו ווי קען עס זיין די גמרא אז זאל קענען זאגן פרעגט פרעגט איז דאך נסתמו מעיינותיו אזוי האט זי געפרעגט זעט מען פון די גמרא זאגט ער אז עם כל זה אבער אז ס'איז דא א ביקוש אז א תלמיד אז יהושע תלמידו של משה רבינו איז א מבקש עפנט זיך אויף די ביקוש האט א כח אז מ'מבקש דברי תורה מבקש רוחניות איז די ביקוש עפנט אויף ביקוש עפנט אויף. האט ער צוגעשטעלט דאס וואס עס שטייט היה מתאבק בעפר רגליהם ושותה כצמא דבריהם, אין אבות ר' נתן שטייט אז מתאבק בעפר רגליהם זה רבי אלעזר ושותה בצמא דבריהם זה רבי עקיבא, קומט דאך אויס אז רבי אלעזר און רבי עקיבא זענען געווען די דוגמא, דאס איז געווען די דוגמא פון ביקוש, פון מתאבק בעפר רגליהם, שותה כצמא בדבריהם, דא האט דער רבי אלעזר רבי עקיבא געקענט דורכברעכן מיט דעם ביקוש עד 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 עס זאל קומען אזא זאך וואס גמרא זאל זיי נישט זאגן נתגלה זאכן וואס איז נישט נתגלה צו משה רבינו. ער האט זיך געווען אזא נאה דורש נאה מקיים. איי איז ער געווען א מבקש. ער איז געווען א מבקש נפלא. ער האט געהאט אזא ביקוש. ער איז געווען א מבקש נפלא, ער האט זיך נישט אפגעלאזט אין הלכה, אין הגדה, אין דרוש, אין די מחשבה, אלע ענייני יראת השם האט ער כסדר כסדר מבקש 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 און נישט אפגעלאזט, נישט גערוהט, ביז טאקע ער האט געהאט קונה געווארן, ער האט שולט געווען טאקע אין כל התורה כולה, סיי אין ענייני הלכה, סיי אין ענייני עבודה, סיי אין ענייני יראה, סיי אין ענייני מחשבה, סיי אין ענייני דרוש, ער האט געווען אזא מבקש, האט ער שולט געווען אין אלצדינג, אין כל התורה כולה. ער האט דאך געווען די מציאות פון א תלמיד. ער האט געווען א מציאות פון א תלמיד. לא מובן המילה. אז מען האט א קוק געטאן אויף ר' שמואל יעקב האט מען געזען ר' נחום, אז מען האט געקוקט געטאן אויף אים האט מען געזען ר' חיים, ר' חיים, ר' חיים שמואלעוויץ. ער האט דאך געהאט, ער האט דאך געהאט, ער האט מיר אמאל דערציילט, אז ביי ר' חיים האט ער באקומען א מושג אין כל התורה כולה, ער האט געזען ווי ס'קען זיין זיך צושטעלן כל התורה כולה, און אזוי האט ער געלעבט, ער האט געלעבט ר' נחום'דיג, ער האט געלעבט ר' חיים'דיג, אזוי איז געווען זיין לעבן, אזוי איז געווען זיין גאנצע חיות, זיין גאנצע חיים. געדענק, פאר צענדליגע יאר צוריק האט ר' שמואל יעקב ביי אונז אין בית מדרש אין עדיסאן האט ער גערעדט דברי הספד אויף זיין רבי. רבי נחום האט געזאגט דברי הספד אויף זיין רבי, האט זיך דאמאלס דערמאנט אין גמרא אין סוטה, די גמרא אין סוטה שטייט משמת רבי עקיבא בטל כבוד התורה, שטייט דארט אין רש"י, וואס איז די משמת רבי עקיבא בטל כבוד התורה, שטייט דארט אין רש"י, שהיה נותן ליבו לדרוש כל קוץ וקוץ של כל אות, ער האט יעדע תג און ער האט זיך דורכגעגאנגען יעדע תג ותג, וכל שכן טובות יתירות באותיות ישראל, זאגט רש"י וזהו כבוד תורה גדול, און דאס איז א געוואלדיגע כבוד תורה שאין בו דבר לבטלה, דאס איז מת רבי עקיבא בטל כבוד התורה, ווייל רבי עקיבא האט געקענט דרש'ען אויף יעדע תג ותג וכל שכן אויף אותיות יתירות, מילא איז דאס נישטא קיין שום דבר אין די תורה וואס איז בטל וואס איז בטלה, דאס איז כבוד גדול לתורה. עס האט דאמאלס גערעדט אויף זיין רבי ר' נחום, אז ר' נחום האט אזוי טאקע דורכגעטון א סוגיא א סוגיא און זיך געשטעלט אויף יעדע פרט און פרט, מדייק געווען יעדע רש"י און יעדע לשון פון א ראשון, ביז ער האט אזוי געהארעוועט ביז ס'האט אויסגעקומען ווי יעדע פרט און פרט אין די סוגיא איז אויסגעקומען אויסגעחשבונ'ט געווארן ווי יעדע פרט איז מתיישב. און דאס האט ער גערעדט אויף זיין רבי, און דאס איז זייענדיג א תלמיד האט ער געווען טאקע האט ער געווען טאקע א שטיק ר' נחום אויכעט, און ווי אלע ווייסן אז די פשט איז אז ער האט געהאט האט ער דורכגעטון אן ענין דורך און דורך און דורך יעדע פרט קיין זאך נישט געלאזט קיין זאך נישט איבערגעהיפט יעדע פרט און פרט מען דארף נאר א קוק טון אין די ספרים זיינע ווי ער טוט דורך די זאכן ווי ס'איז טאקע מתקבל באהבה ביי שלחן מלכים ביי מלכי רבנן אז ווי ער טוט דורך א סוגיא יעדע פרט און פרט ווי ער חשבונ'ט עס אויס דאס איז כבוד התורה דאס האט ער געהאט כבוד התורה שאין בו שום דבר לבטלה. אין משנה שטייט, אין משנה שטייט אז ר' יוחנן בן זכאי האט גערעדט פאר זיינע תלמידים, אמר להם סרו וראו איזה דרך ישרה שינהג בה האדם, רבי אליעזר אומר עין טובה, רבי יהושע חבר טוב, שכן טוב, רבי יוסי זאגט, רבי אליעזר אומר לב טוב, אמר להם האט רבי יהושע רבי יוחנן בן זכאי געזאגט אמר להם, רואה אני את דברי אלעזר בן ערך שבכלל דבריו דבריכם, אין די לב טוב איז נכלל אלצדינג. איי האט ער געהאט א לב טוב, איי האט ער געהאט א, איי האט ער געהאט א לב וואס האט מרגיש געווען וואס איז א לב טוב, אלצדינג איז נכלל אין די לב טוב, ער האט געהאט אזעלכע הרגשים, נתפעל צו ווערן די הרגשים וואס ער האט געהאט, די הרגשים ווי געפילט, איך געדענק. איך געדענק די מעשה פון וואס איז דאס תשל"ט ווען ס'איז נפטר זיין גרויסער רבי רבי חיים סטוטשינער איז נפטר האט ער דאמאלס געווען ביי אונז אין שטוב אין לעיקוואוד און מ'האט אים געבעטן דער ראש ישיבה רב שניאור האט אים געבעטן רעדן דברי הספד אין ישיבה בתור א תלמיד ער איז דאך געווען א יונגערמאנטשיק דאמאלס געווען א יונגערמאן און ער האט געבעטן אז ער זאל רעדן פאר די ישיבה בתור דער תלמיד פון רבי חיים סטוטשינער. איז געדענק איך דאמאלס איז גערעדט, די אנדערע מספיד איז געווען דאמאלס זכרונו לברכה ר' שמואל ברודני, הגאון ר' שמואל ברודני, איך געדענק נאכדעם האט ר' שמואל ברודני געווען בהתפעלות, בהתפעלות, ר' שמואל יענקל האט זיך געשטעלט פאר די ציבור א האלבע שעה און געהאלטן אין איין וויינען, עס איז פשוט נתפעל, מילא מילא איך בין דאך א יונגערמאנטשיק, ר' שמואל ברודני איז נתפעל געווארן, ווי א תלמיד, אזא תלמיד, אזא תלמיד, עס האט געשטעלט און ער האט געוויינט און געוויינט, נישט א מינוט, א האלבע מינוט, א האלב שעה, א האלב שעה, ער האט זיך נישט געקענט כאפן די אטעם, ער האט געוויינט און געוויינט, אזא הרגש, אזא צער, אזא תלמיד האט ער געווען, אזא לב האט ער געהאט, אזא לב האט ביי אים געקלאפט און געקלאפט, אזא לב וואס איז נכלל, די לב טוב איז דאך אלץ נכלל. ס'איז דא א ווערטל, כ'האב אמאל געהערט יארן יארן צוריק בשם ר' שמואל חארקעווער, ער האט זיך אמאל אויסגערעדט אז איינער איז נושא בעול מיט א צווייטער וואס עס ליידט נעבעך א צער, אויף נושא בעול צו זיין מיט יענעמ'ס א צער, דארף מען זיין א מענטש, אז מען איז א מענטש קען מען נושא בעול זיין, דארף דאך א מענטש אז מען זעט יענער איז בצער איז ער נושא בעול מיט אים, מיטפרייען אבער מיט יענעמ'ס א שמחה האט ער געזאגט, אויף דעם דארף מען זיין א מלאך, אויף דעם דארף מען זיין א מלאך, אזוי האט ער זיך אמאל אויסגערעדט, יענער האט א שמחה, וואס מיטפרייען מיט יענעמ'ס א שמחה איז דארף מען זיין א מלאך. די עומק די ענין, לאמיך אייך דערציילן די עומק פון די ווארט. ווייסט דאך, ס'איז ידוע בימים ההם, ווייסט אלע אלע בימים ההם אלע האבן געוואוסט, רבי שמואל חארקעווער, ער האט געווען דער משמח, ער האט געווען דער וואס האט משמח געווען, ער האט געווען דער משמח בה' הידיעה, ממש ער האט געמאכט פרייליך, ביי א חתונה האט ער געווען דער וואס האט ממש געווען דער גרעסטער משמח, דער גרעסטער משמח. נו, ס'גיט נאר א קוק, אזא איד ווי הגאון ר' שמואל חארקעווער, אין זיין מצב, אין זיין מצב, נעבעך אפגעלעבט, קיינמאל נישט חתונה געהאט, קיינמאל נישט חתונה געהאט, און ביי יענעם זיין חתונה, ביי יענעם זיין חתונה האט ער געווען דער משמח, דאס האט אים נישט מונע געווען אז ער זאל זיין נישט סתם א משמח, דער משמח, דער משמח. כ'דענק איינער האט מיר דערציילט ווען עפעס א בחור האט חתונה געהאט אין שיקאגא, האט ער געבעטן האט ער געבעטן ר' שמואל חארקעווער זאל קומען אויף חתונה, האט ער געווען זייער שווער, עפעס א טעכנישע זאך, ר' שמואל געווען שווער צו קומען, האט דער בחור געזאגט, איך גיי נישט צום חופה, איך גיי נישט צום חופה, סיידן ר' שמואל וועט קומען. און דאס איז אין אזא שווערע מצב האט ער געווען דער משמח. נו, סאו גיב א קוק, גיב א קוק ביי ר' שמואל יעקב, שווערע מצב, שווערע מצב, שווערע מצב, קיינמאל נישט געדאכט, זוכה געווען קינדער האבן, אבער דאס האט אים גארנישט אפגעהאלטן, ער האט געווען דער משמח, ווי ער האט משתתף געווען, ווי ער האט משתתף געווען אין אונזערע שמחות, ווי ער האט משתתף געווען אין תלמידים שמחות, ווי ער האט משתתף געווען אין אונזערע קינדער שמחות, ער האט משתתף געווען דער משמח דער ה' הידיעה, ממש ממש דער גרעסטער משמח אין זיין מצב, דאס איז דאס רבותי, דאס איז א מעשה מלאך, דאס איז א מעשה מלאך, אזא מצב קען אזוי אזוי פילן אזא לב, מיטפילן מיט משמח זיין מיט יענעם איז א שמחה. מיר משגיח זאגט אז דאס וואס שטייט אין חזל למען יזמרך כבוד זה הנפש, מיר משגיח איז מסביר ווייל די עצם מציאות האדם מצד זיין מכוון היצירה, זיין נפשיות איז צו זיין נאר א מהלל, א משבח, א מפאר און א מרומם. דאס איז די מציאות, למען יזמרך כבוד, פון א מענטש דארף זיך נאר הערן כבוד, דארף נאר הערן להלל לשבח לפאר ולרומם. און טאמער כאפט זיך ארויס פון א מענטש א דבר גנות עפעס, דאס איז א גבננות זאגט ער, דאס איז א הויקער, דאס איז נישט די כוונת היצירה, דאס איז נישט די כוונת היצירה. אין משלי אויפן פסוק בעלות צדיקים רבה תפארת ובקום רשעים יחופש אדם, אויף דעם איז דא די רבינו יונה אין שערי תשובה, שטייט אין רבינו יונה, הצדיקים מפארים ומכבדים בני אדם, ווייסטו וואס איז א צדיק? א צדיק איז איינער וואס איז מפאר און מכבד בני אדם על כל מעלה טובה הנמצאה בהם, ווייסטו וואס א רשע? הרשעים מחפשים מומי בני אדם, א רשע זוכט אויס די מומין ושגיאותם די טעותים זייער להשפילם, להשפילם. איז שטעלט זיך די משגיח רבי ירוחם, איז נישטא קיין אנדערע גדר ווי צו מגדיר זיין די חילוק צווישן א צדיק און רשע נאר אין דער נקודה? לכאורה א צדיק און רשע, כ'ווייס נישט מיליאן זאכן א חילוק צווישן צדיק און וועם איז איינגעפאלן אז דאס איז די אופן בעלות צדיקים רבה תפארת? זאגט משגיח זעט מען טאקע אז ווי מען רעדט אז דאס איז טאקע די אמת'ע בחינה. אז מען וויל האבן א בחינה פון די נפשיות האדם, וואס איז טאקע א צדיק, וואס איז די נפשיות, למען יזמרך כבוד, די נפשיות האדם איז, די מציאות איז אלס להלל, לשבח, לפאר, לרומם, א דבר גנות כאפט זיך נישט ארויס פון מויל. רבותי, לאמיך דערציילען א מעשה, א מעשה קלה, וואס איך בין דער בעל המעשה דארטן, און איך באמת איך שעם זיך דאס אביסל איבערזאגען, נאך אלס א תועלת. יארן יארן צוריק, 35 יאר צוריק, מיר אויסגעקומען זיין אויף א שבת ביי מיין שוואגער הגאון רבי אלימלך זאל זיין געזונט, צוזאמען מיט לאנגע יארן יבדל לחיים לחיים, מיט הגאון ר' שמואל יעקב, מיר זענען געווען א שבת ביי רבי אלימלך אין פלעטבוש, היינט כמעט קומט מען נישט אויס זיין אין פלעטבוש, כמעט נישט קומט מען אויס אין פלעטבוש, האב איך גערעדט אזוי ווי איך זאג, איך שעם זיך אביסל ארויסרעדן פון מויל. האב איך גערעדט גייענדיג אהיים פון שול ליל שבת, גייענדיג צוריק צום שטוב פון רבי אלימלך. האב זיך אויסגעלערנט אזא נארישע סארט ווערטל, איך האב געזאגט אז אה, א פלעטבוש קומט נישט, קומט נישט אין די רוחניות צו בארא פארק. אזוי האב איך גערעדט. תיכף ומיד.